tapa, Pasian tanu tapate khempeuh i damkim zel hiam maw? Leitung hun hizah a siat cikmah in om ngei kei maw? A deihna bang Topa Jesu in Mate 24:4 sungah a gen a tangtung ding Jesu hong naina hi. I nat i satte zong Jesu hong naina hi inah, tuni Pasian thupha hi in, Pergamos pawlpi sagihte lakah a thumna sin ni maw? Bangzah takin thupi a, hih Pergamos pawlpi pen tu laitak lian tawh a kibang hiam na ngai o maw? In pawlpi sagihte pen nidangin tua bangin zong a vei kei nge. I Topa Jesu a hun pan kipan kal le mei tawh a hal tum dong kikal huam hi zen in, Ephet in pen Jesu vantung a kah pan kipan inah, kum 100 ciang Johan sih ciangciang huam in, Samarna in kum 100 pan inah kum 313 ciang huam in, Diocletian a sih ciang ci ni maw, pagan Rome lawki kumpi a bei lian ciang dong Samarna hi ei. Tua takteh lawki kumpi pan Khristian kumpi hi in, pagan Rome pen papal Rome hong suak in, a zuih khempeuh kibang napi in thankik dana a mel hong khel bek in, Diocletian pan tua pa milim bia hi in, mi thum mi khempeuh thah ci teka thah khitteh, amah khitteh, Constantine kumpipa hong kah ding hi in tun. Constantine hun pen 313 pan 538 hi inah, bangci dia Pergamos Compromise Church cih hi in. Hih tawh kisai en ni maw? Thupi mahmah in limtakin na ngai un la no zong maw? Na na etsak dih uh leh Pergamos cih limlim pen AD 313 pan 590 ciang hi in, a khiatna pen state church, state church maw? Pergamo pen state church ahih kei leh Mangkamin compromise church in capital le Claudia Pergamo cih pen a khiatna na luai hi ven. A thupi dan Pergamo cih pen state le church in, i state le compromise church. Compromise cih cih pen ei pau in bang ci ding hiam cih leh kop le kai thuah i ci dia. Hih zong kingah lel, hih zong kingah lel. Khristian hi in milim biate bangma om theihna ahi ve. A nuntakna uh kikhel tuan kilkel lo in ah, milim biate, dawi biate Khristian hong suahna ahi ve. Dawi biate Khristian hong suah ciang a milimte uh a paikhia hi lo in, a milimte uh biak sungah, biakinn sungah hong lutpih uh hi ei. Tua mana hi takah Pergamo cih pen state le church, ahih kei leh capital le cradle, ahih kei leh Compromise Church, kop le kai thuah pawlpi nasia lua hi ven. Hih hun laitakin maw, nasia mahmah, hun sia mahmah hong om laitak ahi ve. Na thupi piang mahmah ahi ve, hih hun in. Na na en lecin, khatna ah a mai tua uh Rome sapi pen maw, pagan Rome hi in, lawki kumpi pen kisiamang hi ei. Diocletian ciang pan hong bei lian in, ahi hang Khristiante pen Papal Rome hong kahto, Papal Rome hong kahto. Kumpi Khristian hong suak, Pope hong lian, lawki kumpi in uk nawn loin Pope in hong let sung hi ei. Tua manin hih pagan Rome pen Diocletian hi in ah, Papal Rome pen Constantine kumpipa Khristian hong suakta ahi. A nuai-ah a thupi thupiangte hih Pergamos a nak thupi dan na na ngaihsak un la, no zong na sim un la maw. Meso-Persian te in Babylon a zawh ciang Medo-Persia te ci ni. Media le Persia te in Babylon a zawh ciangin Babylon siampipa Pergamos lal in ah Satan limbawlin milim biakna, dawi biaknate mi khempeuh adingin hong piangsak hi. Babylon siampipa min khat hi ahi ve. Pergamos hi a gen ciang mah, Babylon siampipa Pergamos a lal, Pergamos ahi lo. Babylon siampipa pen Pergamos khua ah lal in maw, Satan limbawlin milim biakna, dawi biaknate nam khempeuh, minam khempeuh adingin hanciam hi ci ahi ve. Hih lai-ah mi nih om in ah, hiah i veilam a pa pen Diocletian hi in, dawi bia kumpi ahi ve. I taklam a pen Constantine hi in, Christian a suak kumpi hi. Nihna, dawi bia kumpi hun sung tengin maw, Satan in Christian-te khempeuh bawlsia mahmah napi in guallel mahmah hi ci sese ahi ve. Hih lai-ah lungdam huai mahmah khat maw, dawi bia kumpi in that, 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 that mah hi ei. Ephet hun lai-in zong nungzui teng khempeuh that mang ahi na. Smyrna ciang nak thah zaw lai ahi na. Smyrna pen namtui cia gen ngiat in, Topa Jesu in a dang bangmah a gen lo ahi ve. In hih takah Pergamos ciang bangci dan hiam cih leh na en lecin, dawi bia kumpi hun sung tengin Satan in mi khempeuh that, that napi in zo thei mahmah lo, that semsem, tam semsem hi a, ut lawmlawm hi. Tua manin Satan in hih dawi bia kumpi hun sungin sawmvei mahmah Khristiante bawlsiat hangin susia zo lo lailai ahi. Tua manin hong ngaihsun kik in maw, a sung mahmah pan a suksiat theih nadingun strategy hong khel hi ci zen ahi ve. In a pualam pana a thah thah laitaka that lum zo lo, that semsem, tam semsem kei khia mawk ahih manin, ahih dan khat hong khel in ah, A sung pan hong lut ta in a sung pan khel sawm ai ve. A lauhuai dan maw, dawimangpa in. Tua mana Satan in Constantine kumpipa zangin Khristiante in milim biakna, pawibawlna le nu le pa phengtatnate pawlpi sungah hong lutsak hi. Pagan kumpi in a paihkhiat nop lo. Hi takah Constantine kumpipa in nasia takin hih bangin hong bawl hi. Pagan kumpipa in a paihkhiat nop loh upnate Christian, Papal Rome in hong semkhia ta hi. Hih takah tua manin hih Pergamos pawlpi pen en lehang nidangin lian mahmah maw. Nidangin ah leitung library lian mahmah nihna hih khua sungah a om hi ci ahi ve. Nihna, Asia gama Roman-te neih khuapi khat hong suak. A thumna, milim biate damsak le zatui pasian ahi Aesculapius. Hih lai-ah amau a min, a milim pasian uh Aesculapius ci-in, hih lai-ah om in tua Aesculapius pen damsak thei ahih cianga kum sialin mi tampi hong zin uh hi ci ahi ve. Tua mana pasian tampi om a, tuate lakah a lian mahmah pen Zeus pasian le Athena kici biakinn khat zong om hi. Hihte en lehang Pergamos pen nidangin lian mahmah, kisa thei mahmah uh, thupi mahmah uh, kisa in minthang mahmah khuapi khat hi. Ahi hang maw, tun kisia khin ahih manin hih bangin kimu hi. Na en lecin Pergamos khuapi a siat dan maw, tu laitakin hih bangin Pergamos khuapi kisia hi. Tua a nidangin na lian mahmah, minthang mahmah hi a, Constantine te a liatna kumpite in a puah hih khua pen state le biakpiakna a kigawmna mun hi in ah, hihte a khualui lim hi. Tua manin ah en lehang, Mangmuhna a lian 2 a neu 12 ah en lehang maw, Pergamos pen Mangmuhna a lian 2 sungah a neu 6 bek om hi aw. Tam het lo hi aw. Ahi hang maw, hih a lamdan dan hun khat, kum 100 sung, 311 pan 538 ciang dong a huam hi. A laikhakna en lehang maw, Pergamos pawlpi tunga a laikhakpa Topa Jesu kammal en lehang, Mangmuhna a lian 2 a neu 12 ah, Pergamos pawlpi a vansawltak tungah gelh in, ci ahi ve. Johan kiangah hihte in a langni a hiamtuak namsau neipa kammalte hi, ci ahi ve. Hih namsau tawh kisai-in Mangmuhna a lian 1 a neu 16 ah en lecin, a taklam khut ah aksi sagih tawi-a a kam pana a langni a hiamtuak namsau khat dokkhia hi. A maitang nitang bangin tang hi. Hih kua hi dingin na um a? Topa Jesu ahi ve. Ka neu lai-in ah mangmuhna khawng sim kei o, sim leng kihai hi ci ahi ve. A hang ci lo hi ei, mangmuhna in hihte maw sim ding, a sunga thu teng thei ding, thupha na ngah ding hi ci zawzek ahi ve. Tua manin hih takah en le hang, Topa Jesu in lang nih a hiamnam sau a cih bang hi ding hiam? Denteh en ni in ah, Hebru 12, a neu, Hebru a lian 4 a neu 12 ah, Pasian thu in nungta a, vangliatna nei a, lang nih a hiamnam sau sangin hiamzaw a, nuntakna le kha ahi zongin, a guh a tang le guh ngek ahi zongin khenin pai le thei a, lungsim ngaihsutnate, hanciamnate khenpih a thei thei pa hi ci ahi ve. Lang nih a hiamnam sau cih pen Pasian kammal ahi ve. Tua manin hih Pergamos pawlpi in maw Lai Siangtho lem kha nawn lo, Lai Siangtho tawh kilehbulh a gamta mang in, tua mana a kisapte Back to the Bible, Lai Siangtho ah ciah kik un ci. Constantine kumpipa in Lai Siangtho pan paikhiatpih in maw, in biakinn khawng Diocletian i lawki pasiante i suksiat biakinn khempeuh a lamsak teh, pawlpi mite in Lai Siangtho lem nawn loin, kumpipa thu thu hih zah a biakinn hong lamsak nak nuam lo a hang ci uh ahi ve. Ahi hang hih takah pawlpi aw, na omna dawi tokhom hi kidawm in ci. En kik ni aw, PowerPoint en kik le hang. Hih takah, Pergamos pawlpi cih a khiatna pen maw, church le state a kikawm pawlpi cihna hi ci. Bang kisai na ngaihsun aw maw, church le state, pawlpi le state a kikawm nading thu nak kul lo, kop le kai thuah pawlpi cihna hi a, compromise pawlpi hi. AD 313 pan 590, 598. Lang nih a hiamnam sau bang a khiatna hiam cih Pasian kammal hi, Jesu hi. Pergamos i a khiatna pen maw, en le hang. Hih lang nih a hiamnam sau pen Efesa lian 2, 6 a neu 17 ah, hotkhiatna siklukhu le Pasian thu ahi kha namsau tawi un ci maw. Hiah kha namsau cih pen Pasian thu hi a ci ve. Hebru lian 4 a neu 12 ah zong den a ka gen, Pasian thu in nungta a, vangliatna nei a, lang nih a hiamnam sau sangin hiamzaw a, nuntakna le kha ahi zongin, a guh a tang le guh ngek ahi zongin khenin pai le thei a, lungsim ngaihsutnate le hanciamnate khempeuh a thei thei pa hi ci maw. In hih takah na en kik leu cin, in PowerPoint ah en le hang. Lang nih a hiamnam sau pen Pasian thu hi. Pergamos ah thu om dan pen maw, en le cin Pasian thu bekin lam man ah a pai kik theih nadingin kisam hi. Lai Siangtho ah ciah kik ni. Back to the Bible. Pergamos i cih limlim pen Lai Siangtho awlmawh lo, Lai Siangtho banga kalsuan lo pawlpi cihna hi. Tu laitakin i kim i pam ah omna nak om hi aw. Pergamos pen hia lai-ate tangthu sin hi ci-in na ngaihsun kenla, tu laitaka i dinmun ah nang le kei hun in tun church le state a kigawm nading bang kisai. Tun na ngai aw, Donald Trump hong kah ai ve. Church le state hong gawm ding uh hi ei. Tua taka buaina hi ei. Topa in gawm ngei lo hi ei. Caesar sum Caesar na pia un la, Pasian sum Pasian na pia un ci hi ei Topa Jesu in. Gawm lo hi ei. Biakna pen maw, i ut le bia ding, i ut kei bia lo ding. Suangtum i ut le bia ding, singtawng i ut le bia ding, i biak nop kei hong bia lo ding, ai bia ai hang. Hih lai-ah state tawh hong ki-control a, hong kigawm nading thu maw, nak om lo. Bang hang hin Pergamos in church le state hi mawk hiam? Pasian thu na up loh manin kumpite nang dan hong pia ding cih peuhmah pen Pasian deih dan hi lo ai ve. Tua manin a ban en ni aw, en lai hang. Mangmuhna a lian 2 a neu 12 ah Pergamos pawlpi vansawltak tunga a gelh hih thute lang ni a, hiam namsau neipa kammal hi ci ai ve. In i theih dingah a masa penin Pergamos khua tangthu sut leng maw? Hih Pergamos pen BC 29 lai pek panin kipan khin in ah, hih khua om khin a khualui mahmah khat hi ei. Tua khua ah Rome kumpi Caesar Augustus in milim biakna a bawl a kipatna mun khat hi ci hih Pergamos maw? Tua manin Asia Minor te a dingin Khristian khuapi khat ahih mah bangin biakna tuamtuam, biakna tampi tak om in ah, tua biaknate lakah Aesculapian pasian biakinnpi pen cidamna pasian omna ci uh ahih manin mi tampite in kumsialin mi tampi tak pasian bia dingin hong pai uh hi ci zen ai ve. Tua thuman le thukhial kigawmkhawm ta a, diktatna kisusia khin ahih manin khentat siang nading lang ni a hiam namsau ahi Pasian kammal hong kisam ta hi. A taktak a va Lai Siangtho a kisapna pen bang hang hiam cih leh thuman le thukhial kigawm ta, milim biaknate biakinn sungah hong lut ta, Jupiter a biak uh dawi biate biak, milim biate biak Jupiter pen Peter ci ni ci-in biakinn sungah hong koih in a, a pan a nu pasian uh pen Mary ci ni ci-in biakinn ah hong koih uh in. Tua mana dawi biate, milim biate in amau tatdan lian mah biakinn sungah hong ompih in, a na gamtatna uh a khel hi loin, a compromise Khristiante tawh a kimaingap theih nading ci ai ve. Na kingaihsut dingah maw, biakinn sungah maw, midangte hong maingap nading, midangte hong tuamtel nadingin na upna Pasian phal loh na khiap a om hia? Tua pen Pergamos ai ve, kop le kai thuah biakna hi ding ai e. Tua manin tua pen Pasian in phal het lo hi aw. Na en lecin a banah lang ni a hiam namsau neipa in hih bangin gen hi. In hih genkholhna a om bang lianin pawlpite tungah laikhak in ah, AD 313 kum ciangin Roma kumpipa Constantine in milim biakna panin Khristian hong suak a, a tungteng bel hoih mahmah ding tawh hong kibang napi-in a tawpna ciangin pawlpi thumang lote bawlsia veve lel uh hi. Pawl tuamtuam om ding nakpi takin kham uh a, tua laitakin pawlpi pen a kinial ngam vet lo dingin vangliatna hong nei in hong minthang hi ci ai ve. Tua mana AD 313 pan 538 hih kum pen Pergamos Compromise ahi ve, that nai lo ahi hang, hih bawlsia mahmah veve uh hi ei. Thumang lote bawlsia mahmah. Hin hih kum sung tengin Western Europe gam ah maw, biakna le ngeinate gawmin a thumang lote liausakin dan pia-in gam uh hi. Gualzawh nadingin doctrine tawh kisai-in flexible dingin cih cianga, flexible cih pen ei kama khe khangin a hang pen hi kawikawi thei, a sia zong sang thei, a hoih lo zong sang thei. Tuate, tua dingin bawl uh hi ci mite maw, thumang kawikawi dingin ahi hangin a dahhuai mahmah thu ah milim biakna le Khristiante upnate gawmkhawm, gawmgawpin dahhuai mahmah hi. A hang pen Pasian thu zui ci hang, thuman tawh a din sawm hi lo in ah, dawi biakna tawh mi khempeuh a up nadinga hong bawl ahih mana, nasia taka Topan na sa e. Tua pen a dinmun, tua laitak Pergamos te dinmun hi in. Tua manin Mangmuhna a lian 2 a neu 13, 14, 15, 16, 17 ciang bek hi na en le uh cin guai. Hih lai-ah a 13na, na gamtatna le Satan tokhom a na omna mun a teng na hih man lam ka thei hi. Satan tokhom na ciamteh uh maw? Satan a tenna note lakah keima ading citakin sihna tawh teci a pang Antipas a kithah lai nangawnin ka min na lenkip a kong piak upna na nial kei hi. Hih lai-ah Satan le Antipas na ciamteh uh. Na theih kei leh i limtakin na ngai uh maw? Hong gen ning. Khatna, Satan tokhom cih ahi ve. Hih lai-ah Pasian thu zui a kisak uh hanga, Constantine kumpipa makaihna tawh biakinn sungah dawi biakna hong lutpih ahih mana, en le hang Pasian bia ahi hang a taktaka Satan tokhom ahi ve. Tuate hih takah Antipas a cih khat na na en kik lecin, tua pen nidangin zong na thei ngei hiam, na en in la maw? Mangmuhna na sim lecin a neu 13 a om ding ahi ve. Sihna tawh teci a pangpa Antipas a kithah lai nangawnin ka min na lencip a kong piak upna na nial kei hi. Antipas kithat ahi ve. Hih Antipas pen bang kumin kithat hiam cih leh AD 95 kum, Johan sih ma deuh ahi ta maw? In bang kici thah hiam cih leh Jesu a up mana a kithat, nungzui ahi lo maw? Paulu te, Luka te, i Antipas te, tua Matia te, i nungzui 12 a kibehlap pate zong a vekpi a kithat ahi ve. Tuate hun laitakin hih Antipas zong that uh in, hiah Pergamos ah, Turkey ah maw? In bang kithah uh hiam cih leh amau bawng lim bawl uh ahi ve. Sik bawng lim bawl in, tua sik bawng lim sungah Antipas pen lumsak uh in, tua pen a nuai pan mei khut uh ahi ve. A sik damdam hang sa dingin tua siksa tawh a sungah baih lo ding na cina, nang dingin kituah lecin. In hih Antipas pen nungzuite lakah, Topa Jesu a umte lakah, a upna tawh a site lakah a kihel ai ve. Pergamos ah, Turkey ah, bawng lim sunga koih uh in ah, bawng sungah, tua sung pana a hal uh hi aw. Na en lecin khatvei sim lai ni. Keima ading citakin sihna tawh teci a pangpa Antipas in hih taka Satan tokhom le Antipas na ciamteh aw. Na sim ciang zong na ngaihsun aw, na tel kei zong, phone tawh kiset ni maw. Hih lai-ah a comment-na Pergamos pawlpi pen kop le kai thuah pawlpi kici-in kiciamteh hi. Hih hun laitakin Khristiante in Jesu um in Khristian min a puak hangin milim biate tawh kigawm zau ta uh ahih manin kim le paam thu um lo milim bia tampite hangin a upnate uh kician nawn peuhmah loin milim pasiante uh biakinn sungah hong lutpih zen uh hi. Tua manin Jesu in amau dinmun pen Satan tokhom tungah a tu pawlpi ci-in hong ciamteh hi. Baih lo maw? Constantine kumpipa Khristian hong suah cianga Khristiante nuam mahmah ai ve. Nu e pa e, kumpipa Khristian hong suak, tua kana a lungdam huai om ding maw? Tu laitak Donald Trump bang Khristian hong hih teh kinuam mahmah maw? Ahi hangin Seven Day ta dingin ahi mah dia, gentehna Seven Day hong suak le zong nuam mahmah ding hi ve, ahi hang bang hong ci ding hiam thei lo maw? In Pasian deihdan hi lian lo. In tua manin hih takah en le hang, tampi tak a lauhuaina, kamin len cipa na en aw, PowerPoint. Ka min na len kipa, ka upna nong nial kei hi, ci ai ve. Pergamos, hih Antipas hun a maw. AD 313 le 538 kum kikal sungin ah pawlpi in kikupna nei uh a, tua sungah a kipsak uh Jesu upna bulpite hon khat om ai ve, hih bang ai ve. Khatna Nicaea Council pen 325 kum hi in, tua takah Topa Jesu pen Pasian hi ci-in kipsak uh. Nihna AD 381 kum ciangin Constantinople ah council nei uh in, tua lai-ah Jesu pen Pasian takpi le mihing takpi hi ci upna hong kipsak uh ai ve. In AD 431 kum ciangin Ephesus Council hong nei leuleu in, Topa Jesu pen Pasian hihna za ah za le mihing hihna za ah za cih hong um uh hi, hong sang uh hi. AD 451 kum ciangin Chalcedon Council hong nei kik uh a, Jesu mihing hihna le Pasian ahihna a kikum kik uh a, a nihin mihing khat tungah om thei ding hi cih bangin hong um uh hi. In tua manin a neu 14 ah pai le hang maw? Ahi zongin kong mawhsak nading tawm ka nei hi cih maw? Hih takah Israel tate in milim biakna sa ne in numei pasal thangtatna a bawl nadingun Balak tunga thu a hilhpa ahi Balaam thuhilhna a zui mi pawlkhat na om uh hi, ci ai ve. Hih lai-ah khat, Pergamote a hamsiatna ah, khatna Satan tokhom, nihna Antipas thu um khat that, thumna ah Balaam nungzui, ngaihsun o. Tun Balaam nung a zuihna, Pergamos in Balaam nung a zuihna bang hiam sut leng, tua Balaam nung a zuihna bang tu laitakin nang zong na zui na. I hun in tu laitaka hunten Balaam doctrine i zui na. Ei in kibulh o. Hia lai-a thu sin hi lo hi hang o. Pergamos te a bang lian mah in tu laitakin zong i kim i pam ah om hi o. Tua kikum ni maw? Na en leu cin. Hih lai-ah hih kop le kai a kop pawlpi hun pen 313 pan 538 pen Jesu in tu laitak hun tawh genteh mahmah hi ci hiau mawk ahi ve. Nang le kei a dinga i zat ding maw? Tua pen sum le pai iplahna, kamsangpa Balaam thuhilhna hun tawh kibang lian hi. Balaam kamsangpa a bangci khat hiam cih limtak thei hi leng, Jesu in bang hangin hih gentehna hong nei hi ding hiam cih i tel ding hi ci maw? Limtakin sutsuk ni aw, en o maw? Numbers a lian 24, a neu 10 pan 11 ah en lehang. Tua khit ciangin Balaam tungah Balak kumpipa maw, heh mahmah, heh lo mahmah hi. Amah in a khut le a khut tumin a kiangah, ka galte hamsiat dingin nang kong sam hi. Ahi hangin thumvei tak thupha na pia hi. Tu-in ciah mengmeng in, a kilawmzah pahtawina ka hong pia ding ka hong ci hi. Ahi hangin Topa in na pahtawi, Topa in na pahtak man hong khaktansak hi, a ci hi. Hih Balak kumpipa pen maw, en lehang, Balaam in sum deih ahi ve. Balak kumpipa in Israel mite kihta cianga Balak kumpipa pen Ammon suante ahi ve. Ammon i cih pen Lot tanute laka a tanu khat i suan le khak ahi ve. Israel mite tawh gala kido hi aw. Tua mana hiah Lot in a tanu nungak nihte in i pa a khangmal loh nadingin lumkhawmpih ni, zu taih ni, lumkhawmpih ni a cih pen Moab le Ammon mite hi-in Israel mite gala om hi ei. Tun hih Ammon mite pen i kumpipa pen Balak hi-in, Balak kumpipa in Israel mite kihta ta ahih cianga Balaam kamsangpa sam in, samsia in ci, sum tampi kong pia ding hi ci. Balaam zong pai e, a pai cianga Pasian in phal lo e, ahi hang pai teitei, va a tomin gen ni, vantungmi in lampi ah thah sawm, tua takte ka kik dia ci, kik kei inla, na kam sunga hong kiguang bang bek gen ni hi ci, ci. Tua khit teh Balak tawh a kimuh ciang samsia dinga a ding pen thumvei a gen kibang. Bang gen a ka hiam a man thei lo, ngaihsun le cin bel maw a natna. Sum deih luat ahih manin, tua takah nakpi takin hih Balaam doctrine, hih Balaam pen tua i cih teh nang le kei zong ute naute sum i deihna tawh i Pasian i nusia hia? I theih ding maw? Balaam doctrine a cih pen thuman thutak sang sum le pai deihzawkna, leitung vai deihzawkna hi aw. I Sabbath ni tandan khawngte i Pasian deihdan ahih loh lam thei napi-in sum le pai i deih manin i ut bangin i takhana Balaam doctrine i hi kha dia cih maw? Na en o maw? Tua manin hih takah Balaam tangthu en lehang khiatna nei tangthu mahmah khat hi. Moabte kumpipa Balak in a galte Israelte samsia dingin cial hi. Ahi hangin Balaam in samsia thei lo hi. Ahi hangin Balaam in samsia thei lo hi. Bang hang hiam cihleh samsia dingin a pau sialin a kam sung panin thupha hong gingkhia hi. Tua manin hih Balaam doctrine i en sin dia. Balaam doctrine i cih pen a Balaam i updan bang teng hiam na en sin aw leh. Khatna, Balaam thuhilhna pen nu le pa mawhna tawh Israelte siat ding geelna hi ci. Nu le pa tawh. Nihna, tua hileh amau le amau samsiatna a sam hi dingin maw, nu le pa mawhna a mawh theihtheih nading uh a an lim nono tawh zol un ci lai. Khatna sex, nu le pa vai. Nihna an lim tawh zol un. Thumna milim biakna ante le sate nesak un ci ahi ve. Hih Balaam in Balak kumpipa a hilh thu hi zen ahi ve. Tua hi peuh leh Pasian hehna in amaute tungah sihna dan tungsak pelmawh ding hi ci ahi ve. Tua hi leh en lehang maw, Lai Siangtho hih takah Pasian thuman thutak pen Balaam in sa Lai Siangtho gawlhek in ah, an nek tui dawn tawh mi khempeuh a kisia dingin zolin Pasian phawk lote tawh thuman thutak ciamnih bawlin mi khempeuh mawhna bawl nang tha pia-in a septe uh pen khengval lua mahmah ta lo maw? Hih lai-ah thupi na sa hiam? Nang le kei zong tu laitakin tua lai-ah i om kha hiam? Hia lai-a Pergamos-te a ding bek a hiam? Lamdang lua hi aw. In hih pen kum 313 pan kipan 538 kum kikala thupiang tomcik sung beka a gen hi aw. Ahi hangin tua pen hih Balaam i upna pen, Balaam in tua banga sum a ngah lote, Balak kumpipa a heh luate a cian pia zen ahi ve. A cian a piakna ah bangbang hi ta leh hih mite maw, samsia ding sang maw, na nungakte a gei uah Israel mite tawh kinaina munah pawi golpi bawl inla, tua lai-ah numeite, nungakte, Israel tangvalte zolsak in. A ut bangin kholhpih dingin zol uh hen. Khatna sexy tawh, nu le pa vai tawh zol ngiat uh henla, nihna ah an lim nono, milim biakna sate nesak o maw? Tua hi peuh leh a Pasian un samsia ding hi, ci-a a hilh Balaam ahi ve. Ngaihsun lecin Balaam doctrine i cih tua ahi ve. Pasian khutzat hi loin dawimangpa khutzat lian ahi ve. Tua mana Topa Jesu in Balaam doctrine ka mudah hi, ci lian maw? Tua banah en lehang, A neu 25 pen ah, Shittim ah Israel a om laitakin pasalte amau pasiante bia dingin a sam Moab numeite tawh numei le pasal paktat dingin a kipan uh hi. Mite in an ne-in amau pasiante mai-ah a kun uh hi. Tua bangin Israel-te in Peor le Baal biakna a biakpih ta uh hi. Tua ciangin amaute tungah Topa hehna bangci tung hi, tung mah lo ding maw? Balaam cih pen a khiatna pen minawm valhpa cih khiatna nei hi a, a khiatna maw, minawm valhpa cihna ahi ve Balaam. Israel-te kisiat ding a geel Balak kumpipa kiangah a gente lawhcing mahmah hi ci zen ahi ve. Moab nungakte in Israel tangvalte milim pasian bia dingin a zolnate uh zong lawhcing kisa mahmah uh hi. Tua manin Pasian in hamsiatna thuaksak hi. Hih zah tak a siatna hong pian hun pen AD 313 le 538 kum hi a, tua hun sung pen kop le kai thuah pawlpi hun sung kici hi. Kitel mahmah maw? In bang hang hiam cih leh, hiah, Balaam in Balak kumpipa tua banga a cian a piak teh, Balak kumpipa in zong pawi nasia takin Israel-te tawh kinaina munah bawlin, zanglei-ah nungakte zolsakin, biakna sa nesakin, a tawpna ciangin Israel-te zong tungah Pasian na heh mahmah in ah, a mitmuh un Moab numeite kai-in sun tampi-in a zongte, Joshua-te om la mai-ah paipih in bukno sungah mawhpih zen uh hi. Tua takteh a zong tapapa in teipi tawh zui lianin a omkhop laitakun a nihin kilhkhawm in, tua kipan Pasian in thupha pia-in a gimnate uh dai hi. A tawpna teh Balaam zong that uh hi. Nuntakna naksiat maw? In hih kop le kai thuah pawlpi pen tu laitak a omna, i gei-ah nang le kei a dingin a omna nak om, sum le pai deih i hih leh maw, Balaam doctrine hi aw. Leitung tawh i khek ding Pasian thu khat beek om lo maw? I nuntak leh pha zo, i nekkhop ding a om leh pha zo, ci ni aw. Pasian thukham palsatin bangmah sem kei ni aw. Na han leh hih lecin maw, kikam bangci dia, i mihing hi hangin, hih Balaam doctrine i lungsimah thei-in leitung vai i pelh zawh nading Topa in hong ompih hen la maw. Tua khit teh a banah en le hang, Peter nihna a lian 3 a neu, Peter nihna a lian 2 a neu 15, amaute in lampi man nusia-in lampi lampial khin uh a, Beor tapa Balaam lampi a zui uh hi. Nang le kei zong tu laitak i dinmun hi ding hi aw. Sabbath ni palsatin, sum zong kei ni aw. Tua Balaam in thuman lohna thaman a delhpih hi. Bangci delhpih a, mipite upnate uknop luatna, thuzawh nop luatna tawh pawlpi in lah khantoh ding, pianthak ding, a ut laitakin milim bia ding le dawi bia ding i hih loh theih loh, sep loh theih loh dingin hanciam uh hi, ci ai ve. State le i biakna pawlpi kumpi in hong sai ciang ut loh theih loh, sep loh theih loh, ei up tawh kisai lo, ei ut tawh kisai lo. 1307 kum ciangin hong khel uh maw, tuiphumna khelin hong theh uh hi, ci zen ai ve. Tui theh khawng Pasian deih hi lo. 321 kum ciangin ni sagih Sabbath pan ni masa Sabbath ni, Sunday ni hong khek leuleu. 325 ciangin mi siangthote bia ding hong ci. Kum 400 kum ciangin mi siangthote, si khinte bia ding ci-in biasak. 466 kum ciangin naupang tuiphum hong pan. 432 kum ciangin Mary lim bia ding ci zen uh hi. Tua manin hih takah a thupi mahmah khat, Mangmuhna a lian 2 a neu 15, tua mah tawh kibangin Nicholas pawlte thuhilhna a zuite zong na nei uh hi, ci dai lai ai ve hi. A neu 15 ah maw, 17 ciang om hi ei. Tua ahih manin kisik in, ahih kei leh nang kiangah kong pai ding a, ka kama namsau tawh amaute ka do ding hi. Hih lai-ah Mangmuhna a lian 2 a neu 1 le 6 ah Efesa pawlpi vansawltak tunga gelh in a cih pen, hih thute in a khut taklam aksi sagih tawi-a khameivak tunna sagihte lakah vakpa kammal ahi hi. Ahi hangin na pahtak huaina khat a om hi. Kei zong ka muhdah Nicholas pawlte gamtatna na muhdah hi, hiah na ciamteh aw. Nicholas kikum ni ei, zalamin zong Samarna gen kik khin ing. Lai Siangtho na simte hih Nicholas kua hi a, koi pan hong pai hiam cih na na en inla maw. Hih Nicholas i cih pen kuate hiam cih leh, sawltak sunga Stephen-te nungzuite teel, deacon sagih ding khawng a teel telak ua a kihel hi ei. Hih Nicholas pen nungzuite in a teelkhiat hi ei. Ahi hangin hih Nicholas pen ama upna ah ut bangbang a bia dingin Pasian in hong sang ding a cih doctrine hi ei. In tua manin hih Nicholas pen Pasian in a deih het loh ai ve. Dawimangpa khutzat hong suak in, ama nungzuite khempeuh Nicolaitan khawng kici in, hih Nicholas pen, i Nicholas doctrine pen Pasian deih het loh doctrine khat hi. I et dingah Pergamos pawlpi a siat mahmah nading khat pen Nicholas te upna, Pasian hong hehpihna heksia, Pasian hong itna a lehlama gen, sawisak gawp, Pasian hong itna pen sawisak kawisak gawpin a kihtakhuai, lauhuai bangin hong musak hi. Efesa pawlpite tawh kibang loin Pasian thuman bangin gamta nuam dek lo uh hi, ci zen ai ve. Hih Nicholas pen Pasian thuman thutak teng hek kawi, sawisak mang hi. Tuate hih Nicholas i updan pen, Nicholas nungzuite pen Nicolaitante kici in ah, Hih Nikolate pen nungzui 12te teel upa sagihte lakah khat hi. Ama updan pen zawhthawh thu tawh mi ukte uh hi in ah, kidek kidam a nei vet lo dinga mite makaih uh hi. Ut bangbang ne, ut bangbang dawn, na duh bangin om, na ut bangin om, Pasian in gupna tan kei ni teh a cite uh hi. Zi ut zahzah nei thei ding ci uh hi. Mite ut theih dinga gen, i vekpi-a i zite nei khawm thei ding, kitang kikhel zel ding uh, a zite uh kikhel zelzel ding. Milim biakna sa kine thei, bangmah poi lo hi, ci zen uh hi. In tulai-in i kim a om Nikolaitante en lecin maw, khatna, kinek kidek kidam kul a sa lo a om le maw, Nikolaitante hi ei. Lai Siangtho sunga a om Pasian kammal awlmawh lote zong Nikolaitante hi ei. A ut bangbanga gamtate, Sabbath ni-a a ut banga meeting a nei-in, bawlung su-in, a ut banga a hih ngamte Nikolaitante hi ei, Nikolas nungzuite hi ei. Sabbath ni-a Sabbath tang loin susia zial ngam lel teng zong Nikolas nungzuite hi ei. I ut bangbanga om lel in Topa nong sang ding a ut teng khempeuh Nikolas nungzuite hi ei. A ut a nuama gamtate, poisak khat beek a nei lote, tua bang na kim na pam a om le maw, amaute Nikolas suan le khakte hi uh ei. Ngaihsun o maw, sanggam, leitung a bei ding hi ta ahi aw. Nikolas i upna Topan kihhuai sa hi aw. Pasian in thuhun nei hi aw. Pasian in a cih loh khiam lo hi aw. Sabbath ni siangtho sak in ci-in hong sawl in, tua ni-a susi i zial ngam leh ei thu, Pasian in a phal hi kei e. Ahi hang Nikolas a cih pen Nikolas i doctrine dang, nek le dawn tan om lo, ut banga ne a, ut banga dawn a, ut banga gamta dingin Pasian in amen hong ci ding a utte. Tua bang ci lo ding hi ei. Tu laitakin i neihna en maw. Hiah, Mangmuhna a lian 12, neu 16 a zo dih tang ei. Tua ahih manin kisik in, ahih kei leh nang kiangah kong pai ding a, ka kam sung namsau tawh amaute ka do ding hi ci. Hih namsau tawh kisai, Isaiah lian 49, amah in ka kam namsau hiam bangsak hi ci ahi ve. In AD 330 pan 538 kikala om kop le kai a thuah Pergamos pawlpi pen Jesu in lungduai takin hong ngak kei kai hi ci. Nang le kei zong kisik kik ding hong sam hi. Lai Siangtho ah ciah kik un ci-in hong sam hi. Ama kam sung pan hong pusuak thukhenna hun hong tun ma-in, thuman midiktatpa aw, a pha hi, na Topa tawh lungdam khawmin a cihte lakah i kihel theih nadingin, Topa i phawk ding kisam hi. Hiah, Mangmuhna a lian 2 a neu 17 ah, a zo mi a kisel manna le minthak dalna suangpak ka pia ding hi. Hiah a beina hi ta maw, Pergamos a kam khap pen. Hih a zo mi minthak le suangpak kigelhna ka pia ding hi, manna. Pasian a lian 16 ah en lehang, daitui kap ciangin sehnel gamah leitual ah daitui khalno bangin a khal a pum kiukiu a kilang hi. Israel-te in tuate a muh ciangin hih bang hiam a kici uh hi. Ahi hangin amaute in bang hiam cih a thei kei uh hi. Mosi in amaute kiangah Topa in a nek dinga hong piak anlum ahi hi. Israel mipite in anlum pen manna a ci uh hi. Bang hiam a cihna hi ve, tua pen nanantang tawh kibangin kanga khuaizu tawh kibangin a khum hi. Israel mite in tua pen manna ci uh hi ei. Israel mite Egypt gam panin hong taikhia uh hi. Milim bia mi tampi takte zong Pasian mite mah tawh kibangin hong manna tawh vak hi. Israel mite Egypt gam pan a pai laitakin thu um lo lawki Egypt mi tampi tak pa ahi ve. Tua bang mahin Pergamos pawlpi pana a suakta mite zong a kisel manna tawh hong pia ding hi, ci ahi ve. Hong vak dan ding kibang lian. Mangmuhna lian a neu 17 ah pawlpite thu, pawlpite tunga kha thugen bil nei mi in ngai ta hen. A gualzo mite tunga a kisel manna pawlkhat ka pia ding hi. Amah a tungah min thak a om suangkang khat zong ka pia ding a, tua min a ngahpa bekin a thei ding hi, ci. Tua suangkang tawh kisai pen en le hang, hih takah Deuteronomy lian 8 a neu 13 ah, amah in note nam niamkhiat in hong gilkialsak a, tua khit ciangin note gen loh na pate un zong a theih nai loh manna tawh hong vak ding hi. Mite anlum bek tawh nungta loin Topa kammal sunga thu tawh nungta ahih lam hong hilh hi, ci maw. Tua manin manna tawh kong vak ding hi, cih kamciam pen Pasian muangte le ama tunga a kingamte a ding hi bek hi. Tua bang mite in ci le sa an zong ne takpi ding uh a, kha lam an zong ne ding uh hi aw. Hih takah Johan a lian 6 a neu 31 pan Jesu in amaute kiangah thutak kong genin ah, vantung pan hong pai kei manna ka hi hi, ci ahi ve. Jesu ahi ve. I manna i nek pen maw, Jesu Khazih tungtawna hong kipia manna in a tawntung nuntakna hi bek hi aw. Tua manin Paikhiatna lian 16 a neu 33 le 34 ah, tua ciangin Mosi in Aaron kiangah, thambel khat la inla a sungah manna oma khat koih in. Tua ciangin khang sawnsawnte a ding kep ding Topa mai-ah koih in, a ci hi. Topa in Mosi a thupiak bang lianin a kikoih theih nadingin Aaron in teci panna mai-ah manna a koih hi. Tua pen biakbuk sungah a kisel manna pen thukham singkuang sungah kikoih hi. A gei-ah a kikoih thukham 10 pen ahih leh Pergamo pawlpite in deih loin nial uh hi. Tua manin hih pen a kisel manna, suangpak, hih suangpak tawh kisai maw? Pergamo-te kiangah a kikham thu hi na maw? Pasian in hong ompih hen la, hih Pergamo-te i kamkhap khempeuh hong ngahsak hen la, i hun cing ta hi teh guai, khang ni-in ah no na hawmsak un la, na thehthangsak un la, hih a kop le kai pawlpi maw, nang le kei adingin i phattuampih dingin a za ngai khempeuh Topan thupha hong pia hen. Mai hunah khatvei Thyatira pawlpi lina gen ni maw? A za ngai khempeuh.